Zenerik in endike ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. La Flamme Zwe Lezil in ozordi konmans son parkour dan pei, e la se plito bann zanfan lekol ki'n premye pour resevwar sa senbol Zwe Lezil. Me avan son parkour dan bann distrik, La Flamme Zwe Lezil ti ganny remet avek zofisye gouvernman ek bann atlet. Sete Antonio Gopal, ki Prezidan Konsey Enternasyonal de Ze, KIJ, ki ti remet La Flamme Zwe Lezil avek Sekreter Prensipal pour Spor, Fabienne Palmy, dan prezans bann envite kot Stad Linite. La ti prensipalman bann reprezantan Konsey Nasyonal pour Spor, NSC, Komite Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, SOCGA, e sirtou bann atlet zot menm, ki serten zot pou reprezant Sesel dan 10yenm Zwe Lezil ki pou fer Moris an Zilyet. Zisteman, dan son diskour, Sekreter Prensipal, Fabienne Palmy, ti adres bann atlet. Mon a zis dir avek bann atlet, sa i vin konman en lot reminder pour zot pran zot training pli serye, akoz nou pe al laba, nou pe al montre ki nou'n kapab reisi fer pandan sa 4 an depi dernyen zwe, pour montre ki improvement nou'n fer. Partisipasyon Sesel dan Zwe Lezil in toultan pa zis konsern gouvernman, me osi sekter prive ki zwe en rol mazer pour ed bann atlet e NSC dan preparasyon, osi byen ki partisipasyon dan sa pli gran manifestasyon sportif pour bann zil Losean Endyen. Mon ti a osi profit lokazyon la pour dir bann lakonpannyen, pa zanmen tro tar pour zot vin donn nou zot soutyen, pour vin donn nou bann atlet zot soutyen. Apre sa, loner ti al pour meyer atlet 2018, zwer badminton, Alison Camille, pour resevwar La Flamme Zwe Lezil e ansanm avek son bann koleg, zot pou konmans parkour sorti dan konpleks sportif Roche Caiman pour al dan bann rezyon lo Mahé. E La Flamme in termin son parkour ozordi dan rezyon Sid ek Roche Mahé. Se bann atlet ek zanfan lekol ki'n fer parkour avek sa senbol. Se meyer atlet fanm pour lannen pase, Alison Camille, ki ti konmans sa relay, ki ti konmans kot konpleks sportif Roche Caiman. Parkour La Flamme pour rezyon Sid Roche Mahé ti konmans kot Stad Linite. La, meyer atlet fanm pour 2018 ti ganny loner pour anmennen. Son parkour ti ase vit parski toutolong larout, de atlet ouswa zanfan lekol ti pran sa senbol 10yenm Zwe Lezil pour al anmenn ziska kot en lot destinasyon. Lekol Mont Fleuri ti parmi bann premye lekol rezyon lavil ki ti ganny sans anmenn sa laflanm. Son parkour ti mont touzour an montan devan lekol enternasyonal, an alan lekol Plaisance kot bann zanfan primer ti'n ralye de kote semen pour akey li. Par kont, kot lekol segonder, latmosfer ti en lot fason. En parkour dan zalantour lekol, en santiman ek lazwa pour bann zanfan sa lekol. Si mon kontan pour reprezant mon lekol, ta pour tay avek flanbo. Mon santi mon kontan, premye kou mon ti en pti git tak, pa kontan tay mon manmay. Si mon kontan. Mon preparasyon Zwe Lezil, mon krwar tou i an plas, selman pour naze, mon krwar i devret donn nou en coach akoz pour le moman nou napa coach, nou pe ganny bann dimoun pe vini pe donn nou training. Selman tou manmay i pouse dan training. An montan, sa senbol ki demontre ki annan en zwe ki pe al deroule, ti pas kot bann lekol an montan parey Cascade ki annan selman lekol primer. Pointe Larue, bann zanfan pli gran ti pli motive, en pti vizit dan lakour lekol pa ti tarde pour mont Anse aux Pins, kot bann zanfan ensi ki ansenyan ti kapab fer en pti portre souvenir. Enn parmi bann pli pti lekol lo Mahé, Au Cap, ti ase vibran kot i ti vini, son lakey ti bon. Anse Royale, en distrik avek bokou atlet, ti ganny akeyir par bann zanfan segonder. E pa lwen avek segonder, se lekol primer. Mon war li en keksoz ase enteresan pour manmay, vi ki pa tou manmay ki pou ganny sans war en keksoz koumsa, i vreman en privilez, en leksitasyon dan li menm pour akey sa laflanm isi dan nou zoli pti pei Sesel. Pa tarde, larout Takamaka, poz portre pour sa senbol. Al Baie Lazare, en lot lekol ki annan zis primer, menm ase trankil, me i ti ganny byen akeyir avek bann zanfan ki ti'n ralye dan de kote larantre sa lekol. En portre souvenir devan legliz Sen Franswa pa ti manke. Anse Boileau, Bann zanfan sa lekol ti'n osi enpasyan pour resevwar sa senbol, ankor portre souvenir, answit travers lekol primer. Ase oke. E ankouraz manrmay pour kontinyen fer spor, kontinyen partisip dan aktivite. Wi, mon apresye, mwan osi, mon kontan nou lekol pe partisip bann zafer e mon anvi nou kontinyen fer bann deal ankor. Grand Anse Mahé, Miss Milidna Marie ti'n ansanm avek bann lezot ansenyan mobiliz bann zanfan. Answit, Port Glaud, en pti ladans serso ti'n prepare pour sa delegasyon ki ti'n vin rann vizit zot distrik. Dernyen lekol lo progranm ti La Misère, ankor byen motive, sesyon portre avek zot mesaz Ale Sesel. Well, mon satisfe. Mon satisfe akoz, enn, nou'n konmans a ler. E parey ou vwar, lentansyon sete pour pa ariv kot lekol apre ki lekol in large. E nou'n ariv lekol La Misère, dernyen lekol, zis avan 2 er. So, lo kote timing, mon krwar in mars byen. E osi, in donn nou sans pour nou kapab, nou pa ti pe prevwar neseserman al dan tou bann lekol, me nou'n ganny sans anmenn flanbo dan tou lekol. So, in terms of timing, mon war li i bon. E sa laflanm pou kontinyen son parkour isi demen apartir 11 er bomaten, kot la destinasyon i rezyon Nor, e apre i pou termin son parkour kot Labank MCB anvil. Labank MCB, sponsor prensipal Team Seychelles pour sa Zwe de Zil Moris. Foutbol, bann aksyon i repran demen avek en match lig trwazyenm divizyon, 6 er lo Stad Popiler, Boileau Boys pou rankontre Bel Air. Nou'n anmenn nou lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv sa enn.